Vare tui eina kala masotlā eina iwui topic li ngasunlaga pāmikahai, kala masotlā sāmikahai nathum saikorali iwui salam midalei, ningkashi phongshokdalei. Langmeida aja Women's Day li, Women wui Sunday hili rāzangkahaiya ngasotnaobing saikorali la luishitda Happy Women's Day da hāngngaiya. Khayāshi kapaiya pastor, assistant pastor, deacon bing, langmeida khararnaobing, ojā ngarā, leikashi avā avābing, ngasotnaobing saikorali iwui ringkaphā ningkashi phongshokdalei. Langmeida aja women wui kathānabing, women wui chairman, secretary kala awui executive bingna hikathā hakkhamahā atam hili ilila sharuk khuimi khavai atam chi kakhami chiwui vang iwui ningkashi kachungkha phongshokdalei. Langmeida kasā Akhava Varivara chili iwui ningkashi mingaiya. Zingkum kachida ithumna Women's Day da mayonrāya, kala mayonrāsālala ina khiwui vang eina mayon khala yang, kathāda mayon khala yang, kala khipāna haophok khala yang kaji thāda machuk machulāk sāmana. Church li vā kajina or Sunday li vā kajina, Women's Day rā kajina, ngasotnaobingna Happy Women's Day, or inala Happy Women's Day da wish sāya, or Happy Women's Day da message text sāngaroklaga thāda kuphaowa. Kha ajakum ili matuimi khavai atam chi kakhami atam chitharanli ina machuka, machuklaga kathāda khiwui vang eina, kala khipāna haophok khala yang, kala kathāda hithāda mayonrāhao khala yang kaji thāda machuk ngasaka, kala ilila mikrak ngasaka. Chiwui vang women wui kathānabinglila kachungkha ningshiya. Zingkum kachida mibingnava zingkum shākha kāda Women's Day mayonrāhaira. Kha thālala iva piphup eina khikhala yang da mayama matheilākla leisāya. Kha ina aja hili kateokha yang chieina thāda kateokha theikakhui chi nathumli share sāngai. Zingkum kachida March, 8 March hi athumna International Women's Day da, kala ithum katongana International Women's Day da mayona. Hina khikhala jiakha, thāda women bingna, shanaobingna, shanaobingwui achievement, great achievement kasā chiwui vang eina athumna chi thāda celebrate kasāna. Kala chi okathuiwui calendar li mark sākahaiya zimiksho akhana. Chieina ina thāda, kathāda shanaobingna kathāda ngararrāsākhala, kala shanaobingna kathāda struggle sārāsākhala kaji chi thāda ina kateokha teomeikha nathumlila share sāngaiya. 1900 wui atamli mibingva Women's Day da hi mayonrāphok hairasāya. Kala hithāda hiwui success kasā hi shanao akhamangna, kala organization akhana hithāda shanaobingna struggle sākharāwui khararchan hi, kala shanaobingna hithāda struggle sā hi shanao akhamangna sākakhui maningmana. Kha hiva human rights li care sāda khaleibing, concern sāda khaleibing saikora, shanaobing saikorana kazipkhuilaga hithāda kasāna kaji hi themlāk kahaiya shanao akha, journalist akhana, Gloria Steinem da ana hithāda hānga. 1908 li shanaobing eina mayarnaobing hi ngatei phalunga, kala ngateiya, shanaobing hi ngazanmei phalunga kajiwui athumwui debate sākhangarok kachungkha haklāk eina shoka. Chiwui vang eina atam chili shanaobingna, shanao 150na rally zatlaga, shanaobingna rally zatlaga, shanaobinglila pay mathāda miphalungra, kala chili langmeida less hour langmeida voting rights hi shanaobingna leiphalunga kaji hi athumna rally zatlaga hithāda athumna sāya. Shanaobingna kayākha struggle sāsākhala, kala shanaobingna kayākha tonda okthuisākhala kaji chi athumna hithāda saklāk eina athumna struggle sālaga hithāda shanaobingwui vang ngararra. Kala chili langmeida 1909 li athumna khikhala rally zatkahaiwui campaign zatkahai chiwui athei sāda Socialist Party of America na declare sākhami athishurda athumna International Women's Day da maningla National Women's Day da athumna mayonrāphoka. Kala chiwui thili 1911 atamli, 1910 atamli athumna Second International Working Women's Conference pamlaga, Shanao akha Zetkin Clara kaho shanao akha hina athumwui conference li proposal akha kāi. Chiva kathā khalei jilaga ithum shanaobing hi thang zimiksho akhali ngaraichāda Women's Day da ithum katonga hi mayon haosa. Khiwui vang khala jilaga ithumwui, ithumna demand sāda khalei chi mangāmui vāpaimei khavai, kala ithumwui demand chi ithumnala mangāmui vāpaimei khavai, ithumna thang zimiksho akha hi ngaraichāda mayonsa da ana chi proposal kāi. Chieina athum katongana chi khikhala sālaga, mayangroklaga, chiwui vang eina aja ithumna Women's Day da mayonda khaleina. 1911 atamli athumna tuida khuikahai, kala athumna approval khuikahai chi, 1911 li rimeithuida athumna tuida khuikahai chi honor kasā sāda Denmark li, Austria li, chieina Germany li, Switzerland li, rimeithuida International Women's Day da mayonna. Kala hili 1 million mi, million akhana rākaziplaga, shanaobing rally campaign zatlaga, shanaobing hila ithumwui mashun leiya, right to vote, right to work, kala right to train, right to hold office, kala end discrimination kaji hi athumna chiwui rally akha zata. Chiwui vang eina athum shanaobingna aja hithāda struggle sārālaga athumna ngararra kahai chiwui athei sāda ithumna aja hithāda shanaobingna samphangda khaleina. Chieina chiwui ngachai chili shanao akha thaona leilāk kahaiya shanao akha ina khararchan akha pākakhui samphanga. Chiva awui amingna Emily Wilding Davison da hoya. A hina 1913 atamli awui mirin khararchan akha ina pākakhui samphanga. A hi kathā khalei jilaga, a hi haklāk kahaiya shimkhur akhali, shimkhur family haklāk kahai shimkhur akhali rarkāya. Kala avāva hina ngalā khani khuiya da hānga. Kala ngalā khani kakhui chiwui vang eina thāda haklāk kahaiya shimkhurla sāhao jihaokida thāda shimkhur chili leikashi chi chiyākha maleimana da samphanga khararchan chili. Kala ashāvā hi thaklāk eina thihaowa chiwui vang eina, ashāvāna thikahai atam chitharanli athumwui lairik katam chili mapung phāda matamvārarmana. Kala ana lairik tam, thāda awui tamki chi tamkhui kahai atam chitharanli, kachikathā family akhali pamlaga, naoshinaobingli tamchitheilaga athumna lan milaga chithāda a hi okthuihaowa. Kha chithā sālala ana chiwui, chi awui, ana ot sāda khalei chi, china mapenrarmana da hānga. Kha 1913 atamli shanaobingna arui ina hāngrā kahai thāda, athumli suffragette da hoi. Shanaobing hina, shanaobingwui rights leiphunga, shanaobingna, shanaobingwui mashunla vote khami hi shanaobingwui mashunla leiphunga chiwui khangarar hili kazanga involve kasā shanao akhana. Athumbing hina kathāda sākhala jikhala politician bingwui window kathā sākhai khami, kala thāda police bingli ngarar kazat athumwui mirin chiva ashee khalong a phasāli wounds kathā leilaga jail thāli vāpamlaga chikathā china athumwui mirin katang ngasai. Chili anala lungsanlāk eina khangarar shanao akhana. Chithāda ana hithāda khangarar hili awui kathi hina mikumo, awui kathi hi mi, chili ot sāngarumda khalei mibing katongwui vangla matakhak kahaiya, kala British government bingwui vangla thāda machuk kapaiya akha ngasaiya. Ana kathāda thikhala jikha awungana sigui thaoda, thaozatda khalei atam chili ana yongsanglaga, chili yongsanglaga, ana awui dress li Women Socialist Democratic Party wui flag chi awui phon hili hokthang-hailaga chithāda vāyongsanga, kala awui mirin chi chithāda ngachanghaowa da hānga. Chiwui vang eina, chithāda kathi chieina awui funeral service hi mathālāk eina, hakmahālāk eina ali chithāda sāmiya, khayākalāk eina sāmiya. Kha mi kachungkhana ali thikahaiwui vang comment la miya da hānga. Kala mi kachungkhana shanaobingna hithāda sāda khalei hili against kasā, kala mi kachungkhana makhamayāwui khikhala comment la kachungkha samphanga da hānga. Kala chithāda samphanga, kha china, kathi china British government bingwui vangla key point akha sāda, phaningkhui khavai akha ngasāda, athumwui ningli chithāda haihaowa. Shanaobing hina athumwui demand sāda khalei chi mamiranglaga ina tangdava mangasāmara kaji hi athumli realize sāngasaka. Aja shanaobingna hiyākha chotchāngda, shanaobingna tonlāk eina leikasā chiwui eina athumna khangkāmilaga, hithāda, kathāda hāngda to, courageous shanao, thaona leilāk kahaiya shanaobing china, hithāda shanaobing ithum pida leilaga khangmathot khami chiwui vang, athumna chiyākha struggle sākahai chiwui vang eina, aja ithumna hikathā stage, hikathāwui level li samkaphangna da hāngngai. Chimang eina maningla, ina aja, khikhala Bible wui einala, thaona leilāk kahaiya shanaobingwui khararchanli kachungkhala samphangra, kha chithāsālala ina hiwui ngachaiwui eina Esther kaho shanao hiwui eina nathumlila machuk ngarumngailuishita. Esther kaho shanao hi kachikathā mi khala jiakha, a hila ava avā makhaleiya, awui cousin akhana nganao kaka shanao akhana. Apong akhali machuksei jiakha, ava avā makhaleiya naongarābing china kathā marao khala jiakha, thāda ithumna machuk khavā atam chitharanli, thāda ningteolāk eina khikha masārar maraomana. Kha a hi kachikathā mi khala jiakha, yurli ngatangkakhuiya, yurwui vang kannalāk kahaiya shanao akha ngasāya. Awui mirinli a hi thāda ava avā maleila, thāda marānao sālaga okthuikā sālala, ana yur ngaleili ngatangkakhuiya shanao akha ngasāya. Chieina awui mirin khararchan hi pālaga, awui mirin khararchan hili machuk khavā atam chitharanli, Varivarana ali kathāda shichin khala, kala ana yur ngaleiwui vang kathāda ot sā khala kaji atam chitharanli, ot sā khala kaji chi ithumna kashukha machuk ngarumsa. Esther wui, Book of Esther hi ithumna kapā atam chitharanli, Queen Vashti li wungpamkhong, awungawui pamkhongwui eina katat kahaiwui khararchan eina haophoka. Awungana, awunga Xerxes na, Persia na okathui hi world power mungda leilakha, athum hi shānglāk kahaiya, kala power leila, okathuili athumna mungda leilakha, athumna rai kachikathā akhali vāura jiakha zatkhang sāya da hānga. Kala athumwui ashiwui kashāng hi kapai maningmana da hānga. Athumna even rai khavāli eina tangda sināwui ayur kachungkha phunglaga vāya da hānga. Chieina 180 days athumna, ana awunga china zatkhang sāya. Kala hi zatkhang sāda khalei hili khiwui vang eina zatkhang sā khala jiakha, rai hili kathāda yuikhuisi khala chi battle wui strategy kasemna da hānga. Chieina, zimiksho shini thang athumna mangpamlaga zāpamlaga awunga hina marip kahai atam chitharanli, mangthung kahai atam chitharanli, Queen Vashti li, wungnaobing kachungkha kharā chiwui mangāli ali rākhavai da kasoya. Kha awungavana awungawui order chi, awui kakaso chi kahat haowa chiwui vang eina, ali wungpamkhong, awungawui wungpamkhongwui eina katat haowa. Ina awui maramli kachungkha mahāngvāluimara, langmeida Bible li awui maramli matheiluilākmana. Kha awui mahut sāda shanao akha, awungava akha kapangsa, kapangra kaji atam tharanli shanao kachungkha athumna phākhui, shanao kachungkha rāya, shanao kachungkha kharā chiwui ngachaili awungavana, awunga china yanglaga Esther li penmeithuiya. Ithumna TV li khayang atam chitharan, World Miss kakapang atam chitharanli shanao kayākha rākhala, kayākha mathāda athumna shaksā khala kaji chi ithumnala theiserda lei. Varivarana Esther li natural beauty hi miya. Varivarana ali thāda khangachāwui khamathā hi miya. Mikumo khipākha ithum hili rāda khalei shanaobing khipākha, mayarnao khipākha, i mamathāngaimana, i azak mamathāngaimana chi khipākha maleisāmara da phaninga, kha mathāngaisera. Kala mamathālala, kathāda mathāsi khala da ithumna, amailila, amorjailila, miklila, khikha khikha teisanglaga ithumna mathākhavai apong kachungkha sāi. Kaikhana cosmetic surgery la sālaga, hili nātangnao, hili or hili thāda napsanglaga kachungkha sāi. Mathāngaisera ithum katonga, mamathākhangai khipākha maleimana. Varivarana ali natural beauty hi miya. Ana khikha masālala awuili khamathā hi lei. Awui khamathā hiwui vang eina, awui azak khamathā, awui otsak chiwui vang eina awunga china khayang atam chitharanli, thāda ali ningyāng unglāk haowa, Esther awungava chili. Esther li ningyāng unglāk haowa, kala penlāk haowa. Ali awungavawui, Esther wui, Vashti wui kuihon, wungavawui kuihon sangkhami chi, awunga chi ningyāng unglāk haowa, penlāk haowa da hānga. Leikashiyabing, aja Varivarana ithumli, shanaobing ithumbingli, azak khamathā mida khalei hi, mathālāk eina semmida khalei hi, ithumwui ningkachāng chiwui alungli mazathaila, ithumwui sākhangai chili masāhaila, phasāwui kapen, mikwui khangayam chili mazathaila, kha Varivarana mida khaleiya ithumwui azak khamathā hi Varivarawui ningyāng ungkhavai sāsa kaji hāngngai. Ithum Varivarana mida khalei hi, khamathā azak khamathā mida khalei hi, okathuili, or hakmeithui kaja Varivarawui lemmet akhana da, lemmet akhana da shānkhuiya. Kala Varivarana mida khaleiya hi awui lanna, ina sākakhui maningmana, nana sākakhui maningmana. Ana mida khalei hi ithumna mathālāk eina shichinlaga Varivarawui ningyāng ungkhavai, Varivarawui penkhavai chiwui alungli ithumna zatsa. Aja ina mathāhaowa da iwui sākhangai sā, iwui zākhangai zā, iwui zatkhangaili zatlaga ashama iwui khamathā chi kupkahai atam chitharanli, khikha masākhavai atam chitharanli, Bible li hāngkahai thāda, machiwui katum chi shimānkahai atam chitharanli khikha masākhavaiya mina naikachamkahai kathā ngasāhaowa. Chieina aja ithumna hithāda hiyākha mathāda leilaga Varivarawui vang ithumna pinglāk eina or nganingkālaga mi ana mikahai chi shichinlaga ithumna mathālāk eina awui ming tekmateikhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Kakhane sāda Esther hi mibingwui vang phaningkhamiya, kala mibingwui vang chigatmingai reoreo kahaiya shanao akha ngasāya. Awui vang maphaningla, mibingwui vang kaphaning, mibingwui vang machukkhami, kala miwui vang chigatmikida sacrifice sākida makhangachee shanao akhana da khuiya. Kala ana wungpamkhongli, wungwuwui pamkhongli kapam atam chitharanli, awui miyurbingli, Jihudibingli, yangkashebingna, yangkashe Hamanna sāthatkhavai order shokkahai atam chitharanli, ana problems hi face kasā atam chitharanli, ana machuk kazaka, mangmulāk eina thāda mayongsang phaphamana, kha ana machuka, kala decision khuitheilāk eina khui shanao akhana. Ana machuklui, machuklui jiya, kala ana awui mirin chigatkida mangacheemana, kala mashivāmmana, kala ana plan careful sālāk eina, ngasharlāk eina sāya. Kala chimang maningla ana awui mirin hi Varivarali hamsanga, kala Varivarali yangkāya. Awui mibingna chapngachālaga, pora ngavailaga hotlali ngaleo kapam atam chitharanli, awui mibing shimānser haora kaji atam chitharanli, ana hānga, arui ithumli Bible pāmivana pāmikahai atam chitharanli, Susali leida khalei shanaobing katonga kazipkhuilaga, iwui vang kathumthang kakhum eina seihā sāmilu. Langmeida nathummangna kasā maningla, i kala iwui raobing eina tangda khumra chiwui thili, ina awungawuili vāra. Ain maninglala, awungana maholala, ina vāra. Chili thiakha thihaira. Ana awungana kaho maningla, khipānakha awungawui ngalemli mavāpaimana. Kala even apreiva sāsālala, awungana mahokha awungawui pamli khipākha mazangkapai atamna. Mazangpaimana. Kha chithāsālala ana, ain kaisālala, ina yur ngaleiwui vang da, thilala, i thilala thika, ina iwui mirin chigatmihaoka da. Ana chithāda athumna zimiksho kathumthang seihā sālaga, ana awungawui pamli, wungpam awungawuili vāya. Khavā atam chitharanli, Varivarana ali awungali matuikhavai khamong shomiya. Khamong shokhami atam chitharanli, ana kathā khala jiakha, awui ningkachāng, awui darkar kasā chi, ana laksāda vālaga mavāhāngsangmana. Apong akhali i sāsāsi ya ina i gaharali, iwui darkar kasā katonga hāngkida khi ngachira, khi tharingra, kha ava chithāda masāmana. Kha ana vālaga, awungali, awui ningli, awui ana hāngki kaji chi awui ningli hailala, ana awungali, kala Hamanli, zatkhangli rāphazā awuili phazākhavai rāhoya. Kala thangkhamang maning, kakhane thang chila ana chithāda holuishita, kakhane thang chili awui darkar kasā, kala ana ningli chotda khalei, kala ngasheida khalei, awui problems katonga chi hānga. Chithāda kahāng eina ana, awui miyurli, kala miyurli sāthathaokida khalei chiwui eina ngatangkakhui samphanga, kala awui yangkashibingli ngatangkakhui samphanga. Jews wui ngashanli, shanaobing hiva mayarnaobingwui mangāli tui mamatuiki kaji, kasai kapamlaga shimli sheba sāmilaga pamki kajina. Kha Esther awungvana Jews wui norms katonga kailaga, chi makānlaga, awui ngaleiwui vang, yur ngaleiwui vang eina mangachilākla awungawuili vāya. Aja leikashiya ngasotnaobing, leikashiya hili rāzanghaiya, rākazipkahaiya shanaobing, ithumna, ithumwui mirinli, ithum hi tonlāk eina leisāwui eina, shanaobing hina, thaona leilāk kahaiya shanaobing hina nganingkālaga, ithumwui sāran kayākha leikhala, kala ithumwui vāran kayākha leikhala da nganingkālaga ngararra kahai chiwui vang eina, aja ithumna hiyākha ringkaphā, kala hiyākha kachuiya step li samkaphang lei. Achālakhawui eina athum shanaobing china, kala ina Bible wui eina Esther longna, langmeida ina hāngkahaiya khararchanbing shanaobing Zetkin Clara long, la Emily Wilding Davison longna, chithāda manganingkā sānisi kaja, arui eina tangda shanaobing hiva, ramli, village li pamlaga, ava avāli ngaso pamlaga, lui vālaga, arui eina tangda chithāda pamda leifure. Kha athumwui ngararkakā chiwui alungli, shanaobingna, shanaobing ithumbing, shanaobingla, aja ithum hikathā heitei samkaphangna. Lairikla matamla ithumva mangmutot eina pamda leira. Ithumwui talent sākathei vākathei kayākha leida leisālala, hithāda khukmihailaga, culture china ithumli phukhamhailaga, ithum mangmutot eina leida leisāra. Kha athumwui chara, athumwui shairan rangyu katā chiwui mangā eina, aja ithumna city li okthuilaga, hithāda kachuiya mirin pheikārli kārkakāna. Chieina, shanaobing aja hili rāzangkahaiya shanaobing, ithumbing hina, iva khikha maningmana, iva khikha masātheimana kaji hi maleihaisa. Kha Varivarana nali khi talent mida leilikhala, Varivarana nali khi kathem mida leilikhala kaji chi phāshoklaga, ithumnala chuikhameiya pheikār chili, chuikhameiya step chili khuikhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Kala ina shanaobingli matui, shanaobing mangli matuithui kahaina mayarnaobingwui sharukla mazangmaida dala machuksāpaiya. Kha Esther awungawuli awui uncle na support sākhami chiwui alungli, ana hithāda hiyākha courage kasāla, hithāda thaona leilāk eina nganingkā kashapwui pangshap chila samkaphangna da ina machuka. Chieina aja shanaobing ithumnala chuikhameiya level li ringngasaksa jiakha, chuikhameiya pheikār chili kārkāngasaksa jiakha, mayarnaobing nathumwui support chila darkar sālāka. Shanaobing ithum mangna mangā mavāvārarmana, kha ithum shanao eina mayarnaobing hi ithum ngaraichāda okthuisa jiakha nathumwui support la ningchānga. Ina hi kahāng eina shi mayarnaobingli kuili manaihailaga ithumna zathaosa kaji maningmana. Kha shanaonala shanaowui role chiwui athishurda, nali Varivarana nali khi mihaida leilikhala, nawui talent chiwui alungli, i hi khikha maningmana kaji ithumwui ning kateo chi maleila, Varivarana nali khi sā, kachikathā talent nali khi sākathei mihaida leilikhala kaji chi phākhuilaga, mibingna ara chi vākahai atamna iva khikha maningmana da mapamhaisa. Kha ithumnala chuikhameiya step chili, chuikhameiya pheikār chili kārvāsa da hāngngaiya. Arui thot hili mi shanao kachungkhala athumwui sairan ru chotman chiwui vang eina, shanaobingnala Prime Minister kasāla leihaira, shanaobingna President kasāla leihaira, shanaobingwui pilot la leihaira, thāda shanaobing kathem themla kachungkha shokhaira. Chiwui vang eina shanaobing ithumbingla, ithum khikha maningmana kaji hi maphaninghaila, kha ithumwui sākathei chi khikhala kaji hi ithumbingla machuklaga, phākhameiya pheikār chili, chuikhameiya step chili ithumnala ringvākhavai sāsa kaji hi arui ngathor nathum saikorali shilāk eina hi share sākhangaina. Kateokha manglala tamkhuipai leisākha, Varewui sokhami chi tāshungmiranu, makapai kayākha leisālala nathumna ngazan sangmilu. Ningshilāka.